Right, cwestiwn 8. Nawr te, am gwestiwn rili really, de, chi'n bod heb ddim helpu chi o gwbl, chwarae teg. Dyna fo, darllenwch o, ceisiwch ddallt o, darllenwch eto, ceisiwch ddallt o, darllenwch eto, wedyn, ceisiwch ddallt o, a wedyn chi dal ddim yn dallt o dywch yn weld i. Alright? Rhyddiad ma'n de, rhyddiad cofiwch ydy golau yn cael ei ymestyn. Right? Balloon, dwi wedi dangos y balloon i chi'n do, right? Mae'n glasur, cofio gweld rhaglen Stephen Hawking yn defnydd y balloon, right? Blynyddoedd yn ôl, right? I trio disgrifio hyn. Mae'n gysyniad ar, dyma di'r, mae balloon yn cynrychioli'r bydysawd, right? Amser maith yn ôl, iawn? Yr galaethau sydd wedi cael chi just newid ffurfio, right? So dyma galaeth, spiral, rwan, right? A dyma'n galed sbeirol ni, ysdi gwych chi. Iawn. A wedyn, mae'n olau'n does. Iawn. Mae'n olau wedi cael ei allyru o fanna tuag at ym ni. So dyma'n golau ni'n dod. Dyma fo'n dechrau ar ei dag tuag at ym ni. Right? Ond ers i'r golau yna, gadael y galau, right? Mae bob man, right? Ddim just, chmod, bod, hen ffordd o'n i'n deud o, os licio'ch chi, ddim just bod bob yn tyfu'n dod i gilydd, ond mae'r lle, mae gofod ei hun wedi tyfu, right? A mae hwn yn rhywbeth, da ni'n gweld o, jyst ar wyneb y balloon, mae'n dau dimension, a mae'n rhywbeth sydd wedi digwydd dros tri dimension, dy fi. So, y bellach, mae'r galaeth ar ei adael y golau yma allan, dyma fo fanna, right, jafan yma, a mae'n galaeth ni, holl o jafan un. OK? Alright? A dy'r golau yna, dwi'n dweud ddim o'n cysylltedd o hwn, ond mae'r jafan un, ond mae'r holl lle wedi ymestyn, felly beth sydd wedi digwydd ydy, yn lle bod o y tonfydd byr yma, mae o wedi, mae'r golau yn ni, ebyn hyn sy'n cyrraedd ni, mae o wedi ymestyn. So er bod wedi dod allan, falle mae'n fioled, mae o'n llawer iawn hirach rŵan na goedd o prynyddoedd o chi. Iawn? Felly, da ni'n pigo golau fwy coch, rhydd di coch, rhwyd, right? Rhydd, coch, right? Na be oedd o'n gweithio. Right? A'r pellau ffordd i galaeth y mwyaf mae wedi ymestyn. OK? So os mae'n alaeth oedd yn agos iawn at ni fan yna, bydd oedd ymestyn llai. So mae o'n llai, so falle bydd o. Dwi'n mynd cael golau o. Dwi'n rysur y hun yn ymestyn yn y falu straight. Ond, chymod, bydd oedd ymestyn llai o alaeth. Chymod, falle bydd o'r ffordd yna. OK? So mae hwnna yn fyrach. Ond dal yn sicr yn hirach na'r golau gweithio o'r galaeth yma. Right? Iawn? Felly, dyna fo. Iawn? A beth da ni'n neud ydy, da ni yn y fan yma, reit? A so da ni rwan yn meddwl, o reit, dyma beth da ni'n weld rwan, y foment yma. So os da ni'n troi'r cloc yn ôl, a da ni'n gallu'n cymryd mesuriadau pa mor bell mae'r pethau wedi wrth ei gilydd, a faint mae'r pethau wedi rhyddo ac yn y blaen, mae'r golau wedi rhyddo, yn troi'r cloc yn ôl, sy'n rhaid chi gofio'r rhif yma, ond pam ddim cofio fo. Rhif di'r rhif, da chi'n blant, da chi'n cofio'r rhif yma'n well na'r oedolion. Right? 13 biliwn blwyddyn yn ôl, right? Mae rhaid ar un adeg mi oedd y blwn yma neu bydysawd i gyd yn un smotain bach, bach, bach. Felly, reit yn ôl 13.8 biliwn blwyddyn, os yw'n un lle bach, mae rhaid bod o wedi ehangu o ryw bwynt yn reiddiol. A hwnna oedd y glec fawr. Right? Y glec fawr. OK? A dyna fo. Iawn. Mae o'n fater o ymarfer yr ateb hwnna. Deall o. Mi siŵr bod chi yn defnyddio termau'n dda. Pethau fel tonfedd.
gofod yn ehangu rhyddiad, ymestyn, galaethau ac yn y blaen. Okay? A'r glec fawr, of course, ar y diwedd. A dyna fo. Dyna diwedd y papur. Diolch yn fawr i chi. Cymwch ofal. A wna i weld chi'n fuan.